Hola mis niños, buenas tardes, ¿cómo se encuentran? ¿Cómo están el día de hoy? Espero que estén muy bien. Me alegra saber de que están juiciosos, de que están en casa sanos y salvos, de que están con tus papás y de que me los están consintiendo muchísimo. Me alegra mucho volver a saber de ustedes y estoy súper contenta de poder compartir nuevamente un cuento con ustedes. Este cuento es cortico, es muy divertido, es muy chévere. Se los voy a leer y después les explicaré qué vamos a hacer. Entonces, bueno, mini, vamos a prestar mucha atención y vamos a escuchar. Bueno, mis amores. Bueno, el cuento se llama Ronquidos. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todos estaban en silencio hasta que Ronquido y Gato se despertó. Vaca se despertó. Oveja se despertó. Cerdita se despertó y todos cerditos también. Ronquido. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ronquido. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca. Y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. ¡Ronquido! Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó a perro y ¡bú!, gritó la oreja en la oreja de perro. ¡Ronquido! ¡Ronquido! Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau. Ronquido. Y vaca hizo mu. Ronquido. Y oveja hizo be. Ronquido. Y cerdita hizo oin. Y todos los cerditos hicieron oin, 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 oin. Ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó cocorocó. Y Perro se despertó sobresaltando. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero gato y vaca y oveja y cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y se quedaron todos dormidos, pudieron descansar porque Perro se despertó y se fue. Muy divertido, ¿cierto, mis niños? Entonces, ¿qué vamos a hacer, mis amores?
No les voy a mostrar la imagen, no les voy a mostrar el cuento, solo quiero de que lo escuchen muy bien y me cuenten o bueno, me escriban con la ayuda de los papás qué animalitos habían allí en este cuento. Quiero que por favor me escriban los nombres y me hagan los dibujos. Donde los puedan hacer como los puedan hacer, mis amores. Los pueden hacer en hojitas, en un cuaderno viejito, como les quede fácil. Por favor, papás, no nos preocupemos por los cuadernos. Me lo pueden hacer en cartulina, en hojas, como lo quieran hacer. Lo importante es que nuestros niños trabajemos y no perdamos la costumbre de nuestros cuentos, como ya les he comentado. Entonces, por favor, que los niños, ellos solitos, me escriban y me hagan el dibujo como ellos puedan. La idea, ¿cuál es? La idea es de que los niños empiecen a explorar entre sí solos y de que ya la imaginación empiece a volar. ¿Listo, papás? Bueno, mis amores, entonces esto es por el día de hoy. Recuerden, por favor, enviarme las actividades y enviármelas antes de la fecha que yo les diga. ¿Listo, papás? Dios los bendiga, los quiero mucho, cuídense mucho, no salgan de casa y nos estaremos viendo en un próximo video. Chao, mis niños, se cuidan mucho, chao.